Shalom. Hurian itu hata, parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas nama dohoti parmingguon di Manogoton. Tarlu mobima namang ihuton melalui live streaming sian bagas nabe. Adorang sotapuka parminggu tahun martangyang nahohom mahita. Amen. Atong tapasonang marohata tapuji madebata marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada rodi adat ayat tolu. Puji hamu Jehovah tutu pardenggan basa para siro hasaleleng nai pardenggan basa para siro Datung adong pargogotomon namar kudosan Tuhan debata di surgoi sun hinagogoi sun hinagogoi. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuhian di ida rohaku Jehovah, nina ibanado, haholongan saleleleng na hubahen makaholongiho, dibaheni hutaitiho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasahatu dosan. Saelehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabai mahaporseon nami ganup ari, asalam togu, lehon madihami holong ni roha, naso marpangaci, asa holong rohami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon namangulu, asa marlas ni roha hami, membahen lomo ni rohami,
Sai oloi ma pangidoan nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 24 ayat 1 dohot 5. Tatap hamion napungu di son aina nai ujion nami denggani basam di hami tatap hamion napungu di son sayaribe hamion sude asalamu boto hami dalam si dalanan nami saya jaribe hamion sude. Tangihon hamu mapatik ni debata imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasasi uleonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula, anggo disadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe na mangabati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta, diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta, tu mangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 688 ayat sadaro di ayat 2. Jogo marsatong haki alana salah pambaenaki mato kula kanang parulaki jorang maaf Mahamu. Tatopoti ma dosata, ale Tuhan debata amanami, para sirohana sumurung, napungu dohami di jolom, martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, sai asi maroham, mida sandok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna,
Sai sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Sai mulak maho tu au, ai au dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digejang. Amin. Udul mahamu. Marede hita sian buku ede nomor 212 ayat 1 dohot ayat 2. Hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion, ima natar surat di Matius sonom, mamuka sian ayat 25 rodi ayat 24. Rap mahita marsikan sori bajahasa. Alani ido ubahen nahudok tuhamuna, unang holsohon hamu hosamuna, sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari parabiton. Nda umarga hosan sian si pangano. Nda umangat daging sian parabiton. Bereng hamu pido akka namartonga-tonga langit, akka naso manabur, naso manggotil, naso papumuman tu sopo, tongdo di pamudu-mudu, amamuna na di banua ginjani nasida. Da godang dope hasurungamun nasiani. Ise hamu marhuaso pagadahon, ari-arina nanggo sa asta gajangna. Anggo tung sian pakkolsohon ni rohana. Buasa atong hosohononguna parabiton, patakas hamu mapak tubunyi bunga-bunga na diladangi, akka naso mangula jalan naso mangganti. Au mandok tuhamuna, gari si Salomo uju di bungaran ni hasangopon nai ibana, gari so mamake songon bunga-bunga sada. Asamolo songoni diparulos debata duhut na diladangi, na jongjong songon sadarion, na tupa dipuruni masugot nai, lam hamuma, lam so parulasana, dele hamu siaotik haposiao.
Atong unang maholsoan rohamuna mandok ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama parabiton nami. Aka si pelede kudo makari koton saluhutna si somoni. Diboto amamuna na dibandang jamido naung rikot akai dihamu. Sai jumolo malului hamu paharajaon ni debata, dohot hati goranna, dungi tambahononna dosude aka odeng tuhamuna. Atong unang maholson hamu ari marsugut, ay saringononi ari marsugut do narikot isi. Saido molo masih porsan hasaan nabe akaar. Ido sahatna, martua do natumangihon hata ni debata, jalanau peopsa. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 140 ayat sada dohot ayat 4. Gir-gir mahamu manogu sude nahong nabeku manjua dope ihatani Jesus nasangap tokong sakap napatulus di portibion. Terima hamu jonjong. Asimaroham ale debata pasaut maha nama sudenani ulang ina posome sai bain mamar tua sude jol mape. Tahatidakon maha porseotai, songon nahi natidakon ni dongata saha porseon di sandok pertibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama parguguna satu dosan, natu ngopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehova sasasade, iman hati nubuhon si Maria, nagagabir siantam di perbadia, andora sohabuhan, ido tuhata, natumau na berit, di pangunan si Pilatus, nama detat baca peribana di hau pinosi, buat uban batoro di tanong, namula mangungul di air patoluhon, mengenai di surga, lau berusiamu di bata Jehova, amanai parguna satu dosani, disima ibana pai mampulak suhu tutanoon, mangumumi halak namangulu nama. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namandok. Mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabege makor sian paduan suara Esther.
tabege matikting. Titing di Huriata, Minggu tanggal 21 Juni 2020. Naparjolo, goarni Minggu sadarion, ima Minggu patoluhon dung Trinitatis, do topik, saluhudo diramoti debata. Napaduahon, parguru marua, tahun ajaran 2025-2026. Hari Minggu tanggal 20 Juni 2026 pukul 10.30 dipatu pado ujian tulisan tu parguru malua tahun ajaran 2025-2026. Napatuluhon maka tidakon haporseaon. Sedarion Minggu tanggal 21 Juni 2026 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 di Patupa maka tidakon haporseaon tu Vera Wati Nainggolan. Napapaton pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 27 Juni 2026 pukul 10.00 maringanan di Serbaguna A di Patupado pertanyaan sektor satahi. Nani hasuhuton ni keluarga Inang Vera Silaban Boru Siregar, keluarga Amang Sintua B Butar-Butar Inang Boru Siregar, keluarga Amang Bambang Nabitupulu Inang Esther Boru Sibarani, keluarga Inang Dameria Sianipar Boru Sibarani, dohot keluarga Inang Everly Sirait Boru Gultom, na niuluhan ni Amak Padita Ronald Manalu. Hari Minggu tanggal 24 Juni 2026 pukul 10.00 maringanan di Serbaguna A di Patupado pertanyaan sektor Sion. Nani hasuhuton ni keluarga Amang Tulus Tobing Inang Boru Sinaga, keluarga Amang Firman Sirait Inang Boru Simajutak, keluarga Inang Mike Line Simaremare Boru Sirait, dohot keluarga Inang Timoria Limbong Boru Sitanggang, na niuluhan ni Amang Pandita Ronald Manalu. Hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 pukul 10.00 maringanan di Serbaguna A di Patupado pertanyaan sektor Sion. Na nihasuton ni keluarga Inang Elvi Rajaguguk Boru Simatupang, keluarga Inang Mona Rajaguguk Boru Siregar, dohot keluarga Amang Marhara Tua Rajaguguk Inang Boru Hutajulu, na niuluhan ni Amang Pendita Ferdinand Huta Barat. Napalimahon sekolah minggu mamuka sian na di hari Jumat satu hari Minggu sadarion tanggal 10 sia satu tanggal 21 Juni 2026 di Patupado retreat sekolah minggu maringanan di Wisma Abdi 2 Cisarua, na niuluhan ni Pendita Ferdinand Huta Barat. Hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 di Patupado penggabungan ibadah kelas kecil sekolah minggu tu kelas Joshua dohot Daud usia 9 tahun maringanan di Serbaguna B. Paonopon Dewan Diakonia. Hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 pukul 10 sampai pukul 10.02 WIB di Patupa seksi kesehatan do kegiatan donor darah maringanan di Serbaguna A. Binangido tuaka ruas pendonor dohot simpatisan asa ro tepat waktu. Napapituhon Dewan Marturia seksi pekabaran Injil. Hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 pukul 10.07 sahatu pukul 20 WIB maringanan di ruang Serbaguna B HKBP Kebayoran Baru naing di Patupado acara pembekalan tusude alumni sekolah Alkitab HKBP Kebayoran Baru taringot tu pelayanan rumah sakit. Narasumber pembekalan Ima Amang Pandita Ronald Manalu MTH dohot Amang Sintua Profesor Dr. Payaman Simajuntak. Minaboto tusude alumni sekolah Alkitab asa madohoti acarai informasi na mangihut
boima menghubungi Inang Yusni Lubaraja Borusianipar, dohot amang sintua partogi Samosir. Napawaluhon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tusude ruas ni huria, na tubuh manang merbagas di tanggal 20 sada sahatu tanggal 27 Juni. Saya tuhat tama nama masu-masu. Ngolotunga dong ruas ni huriata na sotar surat dope warna ditikting na ulang tahun ini di Papua ma tuganup situa di sektor manang tu sekretariat. Napar pudi, aka titing na sujinahahon hobar tu titing cetak sedarion, denggam mata jaha, songonima sahat ni titing di huriata di Bagasan sedarion, taingot bema mana ekoni tujolo ni tuhata. Tabegema puji-pujian sian Cor Glorious Choir. Bright and beautiful, all creatures, great and small, all things wise and all things wonderful, the Lord God made them all.
Marede hita sian buku ede nomor 710 onom ayat sada dohot ayat 2. Yesus na burju Tuhan sadosai asa porsea di Yesus tutu dengan pambanu disi bareng maamu perhiteanmu pasu mabarmai ale Tuhanku aku pamaham pasu tudongan sude. Dameni debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangarajai ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salu na manginang. Barita nauli di mingguta sadarion dienet sian sada Musa bidu 20 sada ayat 8 sahat rodi ayat 20 sada. Hujama dihita songonomma disi. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu
marharwa bolom ma si Abraham diari nasirang susui si Ishak. Dungi sai di ida si Sarama anak ni si Hagar boru Misiri na tinubuhonna di si Abraham mangarehei. Jadi didok matu si Abraham pabali ma hatubanon rap dohot anak nai aidang manean anak ni hatubanon rap dohot si Ishak anak ki. Alai sugu situtu rohani si Abraham dihatai ala ni anak nai. Alai ninda de batama tu si Abraham unang sugoroham taringo tu dak danaki do taringo tu hatubammu. Tangi hom masudi nanidok ni suara ni si Sara tuho. Ay marihite-hite si Ishak do targoar di ho pinopar. Anak ni hatubam mipe bahenokku do gabi bangso ala pinoparmu ibana. Jadi dipasugot si Abraham ma manuguk nai hehe dibuat mas sagu-sagu dohot aik satabu-tabu dilehom mai tu si Hagar di pasadak ma tu abarana dungi di palau ibana rap dohot dak danaki. Jadi lau ma ibana HP liludo di halongonan berseba. Jadi dung sudah aik sian tabu-tabui di papea ma dak danaki tutoru ni rabba mekmet. Dungi di paholang ibana lau huddul arga sasinior siani. Ainin nado dang terpaidai dau dak danaki lau mate. Jadi sai huddul ibana todong siani huhut dipangiar suarana jala tumatangis. Jadi ditangi ode batama suara ni dak danaki. Jujuma suruan ni debata siaban wagijang di si Hagar nin nama maddo ibana. Ay dihodo ale Hagar unak ko mabiar. Ay nunga ditangi ode bata suara ni dak danaki sian hapiahanna. Hehe maho pahehe madak danaki jalatugu ibana do tangammu. Ay bayenokku do ibana gabi bangso nabulon. Dungi di patonggor de batama mata ni si Hagar gabi di ida ma sadamual. Jadi lau ma ibana mangguhi tabu-tabui do taik jala di painum dak danaki. Dungi ditupak de batama dak danaki magodang lau semaringan ibana di halongonan di ulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan elafaran gabi dibuat ina naimas sadabur Misir bahen jolmana. Di sido sahakna hurian itu hata dihamu kamanami do inanami di bagasan minggutta sadarion topik ni minggutta na dienet ima saluhut do diramoti debata. Turpuk jami tau sasitong na sada bagian nama cai rikot situtu. Nama naringoti taringo tu sejarah haluaon na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Obardo itu padan na pinahot ni debata tu si Abraham. Mamuka di jauh debata si Abraham sian Ur di Kasdim. Lahu padirihon si Abraham gabi bangso na bulun bangso ni debata. Jala liling do tarpaima bangsoi taringo tu baga-baga manang taringo tu pasu-pasu naung pinasa ni debata tu si Abraham. Jala mamuka di biddu 20 sadope asa tulus padan ni debata tu si Abraham. Ima si Ishak. Alani lobi marpuluh tahun sai tarpaima do si Abraham taringo tu janji padan na pinatupani debata tu si Abraham. Alani hatutubu ni si Ishak ido na patuguhon do na paposon dohot na mangodolhon pabuah haluaon
di tonga-tonga ni portibion dak saguru tu usaha tu gugu ni jolma alai saguru tu sakap ni debatado. Pangaramotio ni debata di tonga-tonga ni portibion mutlak dui di bagasan waso haguguon ni debata. Malutung di loas spesi Abraham nak kita lahu patukol lo menyerohana alai na pasti odolan dari si sakap hatuau ni debatado nekut tulus. Jalido na tarida di tonga-tonga ni ngulu ni si Abraham. Alai muncul ma persoalan di tonga ni keluarga dung sorang si Ishak. Anggo dimulana song natakasta boto di bidu 10 si Sara do madok tu si Abraham asa anggiat dibuat si Hagar. Asa adong pinopar di ibana. Alam dirajumi si Sara adang adong buibe tarbahis salau mangaleho pinopar danak tu si Abraham. Nga matua ngalansia. Dalam molo sa umur ni si Abrahamon hiraso mungkin dan mustahil bisa ngulo tapi kirim azon waeng secara logika waengon lansia melahirkan. Lansia ba waeng ga marumur 70-an. Idu benda mekel si Sarah ditikiro suru-suru ni tahun ni songonon seorang marihoda dana kinna. Mekel lo si Sarah tong. Babu aman terjadi ini mana kan. Idu benda gabe warna Ishak. Tertawa. Ale taro neking dangadong nabui mangabat sakap ni debata. Apa yang dia janjikan dia akan buktikan. Karena itulah sebuah penegasan bahwa Allah itu berdaulat atas segala isi dunia. Ale udok neking dung sorang si Ishak muncullah masalah. Isi maon nabui pewaris baga-baga na pinasa ini bata. Bahkan Sarah meminta agar Hagar dan Ismail diusir, yang tadinya Sarah mengasihi Ismail. Karena sesuai dengan konteks waktu itu, Sarah meskipun Ismail itu adalah dari rahimnya si Hagar, tapi hukum waktu itu mengatakan bahwa dia itu juga adalah anak Sarah. Tapi begitu lahir, konflik terjadi. Sarah meminta agar Hagar dan Ismail diusir. Secara manusiawi, multazaha diturpukon seperti tidak manusiawi apa yang dilakukan oleh Sarah. Bahkan si Abraham sendiri pisugudu rohana di pengiruan ni si Sarah. Allah anak nadui. Multazaha dia 10:12. Alai kembali neking sakap hatuau ni debatado. Maka muncul pertanyaan, apakah ketika Allah memilih Ishak berarti Allah menolak Ismail? Apakah pemilihan Allah terhadap satu orang berarti ia berhenti memperhatikan orang yang lain? Alani di Jamiton di Sada Musa 21 walu 21 dia lusima suku-suku ni do macai takas. Allah memang memilih Ishak sebagai anak perjanjian, tapi juga Allah tidak membuang Ismail, tapi dia membuat perjanjian berkat. Di pasu-pasu dotong si Ismail, gabi bangsu nabulun. Allah tetap memelihara Hagar dan Ismail. Diramoti do nasi dana dua. Alani berengot ta masih turpukon dan apalan nanaing gebe buat otak pertentangan antara Ishak do Ismail. Molo di Alkitab garis perjanjian ini jelas Ishak. Alai idot tama udok neking antara anak perjanjian dan diberkati menjadi dua hal yang berbeda. Anak perjanjian ditegaskan melalui Ishak, tapi juga berkat Allah disampaikan kepada Ismail karena dia adalah keturunannya si Abraham. Alani dua aspek na buidaw tasyat turpuko na manginang na perjulo debatado na marhuaso disudi akka rencana sakap haluaw na pinatupana di tonga-tonga ni Portibion. Dala ido tema salah satu tema yang
sangat besar dalam Alkitab, kedaulatan Allah dalam menjalankan rencana keselamatannya. Tidak ada yang bisa menghentikan rencana Allah. Ketika Sarah meminta agar Hagar dan Ismail diusir, saya katakan tadi yang ayat 11, kita baca tadi, Abraham sangat berduka cita karena dia anaknya. Disakapi rohani si Abraham do na dua geleng naon, na dua anak no gabe, si jalo, pasu-pasu, panean, diarta, warisan, na naing pasahaton ni debata, tutunga-tunga ni si Abraham do tuyaka yanakona. Idu banda gabe suguruhana. Alai taida mamuse songo dia debata patuluson sakapi marhiti hatana dia 12 di dok alai ninna debata matu si Abraham unang suguruham taringo tu danaki do taringo tu hatubamu tangi hom masude na di dok ni suara ni si Sarah tu ho ay marhite si Isa do targoar di ho pinopar. Tapi yang masih Sarah risik do ibana taringo tu atik pe mekkel do ibana di awalna alai diingot ibana rohatan ni debata risik takas do di boto si Sarah pabua pada ni debata marhite tubuna do ikos saut pasu-pasunya atik pe di awalna erget dilala pola sape mekkel ibana jala hubar tu sikapna do ibana gabe baik warna king si Isa. Idu na pinatakas ni si Sarah, jala idu na pinasahat na tu si Abraham, atik peneking tazaha, di awal na adong cerita otik ala, ditiki sirang susu si Ishak, somal lo, ati hai dibuat pesta. Tarsongo dita me mulu terdidi, italak Batak mulu terdidi, bado pesta adat, rodo tulangna, rodo pungna, pasaton ulus. Nah, sonidon, sapi, disapi, sirang susu. Di ida si Sarah ma si Ismaili mangarehei dulu di hata Batak. Di hata Indonesia tertawa, menertawakan. Tapi diterjemahkan juga mengejek. Itulah awalnya maka Sarah melihat bukan hanya peristiwa saat itu, tapi dia melihat keberlangsungan berkat itu. Karena dia merasa bahwa Ismail itu menjadi sebuah penghalang untuk mewujudkan berkat Allah melalui keturunannya. Alai taida ma aduh hatan itu hatan king udah syukur ham taringot tidak ada lagi. Itu mesti tangi homma suara ni si Sarah tuh. Memang umi ngok dua kaina dia ka badan daripada ama. Itu benar sipata dakko to mang na setuluk pita kamang mangna alurang mojo tersinggung kita nangi ba memang sipata maul do alon ina ala sudi hera true kebenaran do sudi na pinasa na tuita sepat olo pe sipata marungutungut na sida tuita alai gumudang ala ni akka barita natik kos do ati pe sipata akaina gumudang mamake perasaan. Alai sipata perasaan nai buido manginona gebe seda barita na macai uli. Hatan si Sarah tu si Abraham patuduhon pabuah haluau ni ikon mardala doh bartu sakap ni debata dak tu sakap ni zolma. Apa yang dijanjikan Allah harus berjalan sesuai dengan janji Allah, bukan atas perasaannya si Abraham, bukan perasaannya si Sarah, tapi harus kedaulatan Allah harus terjadi. Ishak dipilih bukan karena ia lebih baik daripada Ismail, dan Ismail tidak dijadikan menjadi anak perjanjian bukan karena dia anak hambanya si Sarah. Tetapi Ishak dipilih karena Allah telah menetapkan sejak mulanya bahwa melalui Ishaklah janji keselamatan akan diteruskan. Dan ini tidak bisa ditawar. Dan prinsip ini dinyatakan Allah dalam ayat 21.
biddu sapul pitu. Sada Musa sapul pitu ayat 21 dok. Alayang go padaku pahotokku dohot si Ishak. Si tubuhonon ni si Sara diho tauni songonon. Ishak belum lahir. Belum ada si Ishak. Tapi Tuhan sudah berfirman, tetapi perjanjianku akan kuadakan dengan Ishak yang akan dilahirkan Sara bagimu tahun depan pada waktu seperti ini juga. Jala taberang ma benang merah na molota buka Bibil tai mang di Android tai di Matius sada di silsilah ni Tuhan Yesus. Sa si Ishak menubuh si Yakub, Abraham tu si Ishak tu si Yakub. Dungi 12 marga di Israel, saha tu Mesias ima Yesus Kristus si. Mulutazaha di Matius sadai di dok surat pertuturan ni Yesus Kristus, anak ni si Daud, anak ni si Abraham. Jadi jelas itu silsilah. Maka tidak bisa dirubah apa yang sudah ditetapkan oleh Allah. Maka dengan demikian pemilihan Ishak bukan sekedar pilihan terhadap seorang anak, melainkan bagian dari rencana Allah untuk mendatangkan keselamatan. Dipilih debatasi Ishak asa anggia tulus do sakapna naung pinatupana mulai sia dijauh debata si Abraham. Alanido amanginang pemilito ni debata sai marhahona adui tujuan ni haluaon itong-atongan ni Purtibion. Di molo di sada Musa 12 sada tulu dipilih debata si Abraham gabi pasu-pasu tu sude bangso di Purtibion. Debata do memiliti. Memang gabi pasu-pasu di bana. Iduban na targori bana gabi upun ya kana porsea. Ay salah satu padan ni debata si Abraham bainok kumaho gabi pasu-pasu tu saluhut jolma. Jalidok muse ise nama masu-masu ho terpasu-pasu alai ise nama ngereho nama ngaleai jahuba marporang dopak nasida di 5 Musa pitupe Allah memilih Israel untuk menjadi umat perjanjian. Kemudian dalam perjanjian baru ketika Yesus memilih para rasulnya, Allah memilih para rasul untuk memberitakan Injil. Sangat tuhita. Dan Allah memilih kita orang percaya di dalam Kristus untuk menjadi umat tebusannya. Adidok di bisare opati ai dipilih dohita di bagasan ibana adorang so ojak dopetanoon asabadia hita. Jala so hasurahan dia dupan naik di bagasan holong iroha. Sebab di dalam dia Allah telah memilih kita sebelum dunia dijadikan. Maka dari situ yang disampaikan Korina Esther tadi, apa yang dapat memisahkan kita dari kasih Tuhan? Tidak ada satu pun yang memisahkan. Karena dari sejak awal itu sudah ditetapkan Allah, kita itu masuk dalam garis penerima berkat perjanjian itu mulai dari Abraham sampai kepada kita juga nanti sampai kepada keturunan kita. Allah ni holong rohani debata. Allah ni do marhite peristiwa i taida ma dangadong manangah hape nabui manggotap parsaurat taro. Dangadong manangah hape nabui manggotap pasu-pasu debata naung dibaga-bagau silehoron natu hita. Kita lihat bahkan konflik yang terjadi dalam keluarga Abraham pun justru dipakai Allah untuk menggenapi rencananya yang besar. Bukan mau saya katakan bahwa Allah bersuka cita konflik yang terjadi, bukan. Tapi memang Allah setia dengan janjinya. Allah komit dengan apa yang sudah dia sampaikan sejak awal. Dan itu akan dilaksanakan. Jalaido baritalas ni rohanang tuhita di persaha rodinoain. Setia do debata di tonga-tonga ni akka sakap nanang pinatupana di hita. Dunia mungkin penuh ketidakpastian,
Tapi Allah tetap mengarahkan sejarah menuju penggenapan kehendaknya. Molo di poda 10 sie 20 seri dok pasti perdo sakap di bagasar rohani bawah alai sakap ni Jehovah do namar sihohot. Banyaklah rancangan di hati manusia, tetapi keputusan Tuhanlah yang terlaksana. Alani molotung si bata adong pe konflik di tonga-tonga ni keluarga ta. Angge taarahon pikirat tarohatta porsea di batado na manguluhon ngulutai songon nang pinatupana di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga ni si Abraham. Ati pe adong diskusi perbedaan pendapat antara Abraham Sarai, dan itulah dinamika kehidupan keluarga konteks di Hitan Waingon. Tidak selalu kita bisa satu pikiran saroha. Alai di tengah-tengah ni perbedaan pendapat, bahkan di tengah-tengah konflik itu, jika kita mengarahkan keadaan atau masalah kehidupan itu ke kepemimpinan Allah, ibadah na menguluhon. Ia tidak pernah kehilangan kendali atas sejarah kehidupan kita sampai sekarang juga. Napaduahon, aspek napaduahon na manginang. Allah yang penuh kasih dalam pemeliharaannya terhadap seluruh ciptaan. Mula perjulu neking ima patuduhon pamilito ni bata tu si Ishak ala si Ishak do dalan baga-baga pasu-pasu. Nuaeng di aspek napaduahonon di patuduhon di bata do haguguonna mangaramoti si Ismail. Di sinilah kita melihat keseimbangan yang indah dari karakter Allah. Kedaulatan Allah tidak menghilangkan kasih-Nya. Perjanjian Allah dengan Ishak tidak menghilangkan kasih-Nya untuk memelihara kehidupan Ismail. Karena dia adalah keturunan Abraham. Di sini belum berbicara tentang Kristen dengan sahabat saudara kita, antara Ishak, keturunan Ishak dan keturunan Ismail. Kita berbicara tentang berkat yang disampaikan Allah kepada keturunan Abraham. Dan Ishak, Ismail adalah keturunan Abraham. Ismail adalah anak yang pertama dari ibu yang berbeda, dan Ishak adalah anak yang pertama juga dari ibu yang berbeda. Tapi dalam konteks familia, keluarga, Ismail adalah anak yang pertama dan Ishak adalah anak yang kedua. Maka Kejadian 21 ini berbicara tentang berkat pemeliharaan Allah atas kehidupan umatnya. Meskipun Ismail bukan anak perjanjian, tetapi Allah memperhatikan kehidupan. Dia menurut apa itu utiut, gabi bangsu nabunud do si Ismail. Batu buhon 12 raja di tengah-tengah ni nguluna. Alani ketika Hagar dan Ismail tersesat di padang gurun, tabereng ma songo dia de bata bermudu-mudu nguluna. Habis doaik setebuta budu di leon aiki di nasida laborat nomor dalam tualongonani. Rusak nasida di halongonan bersebah habis maiki dan adong besinu muni dadanaki madate mah dadanaki. Sahala ina menugu-nugu geleng na met dope di tonga-tonga ni halongonan gurun pasir na sodong si pangangan adong si inumon. Maka secara psikologi masuk akal apa yang dilakukan oleh si Hagar. Dia tidak tahan melihat anaknya. Moki-koki ma geleng nei dia bintang ter ipai de bana di piakom ma disi dungi sumur mai mana dau aidang terpai de bana be geleng mai. Haru yana kota hola demam dodang mangan sadari gelisah duita amangina gelisah. Apalagi maun si Hagar melihat bahwa tidak ada kehidupan. Karena Alkitab sering menjadikan padang gurun itu sebagai lambang keterbatasan manusia, lambang kematian juga. Tidak ada sumber kehidupan, tidak ada pertolongan, dan tidak ada harapan. Ketika Hagar meletakkan Ismail di bawah semak-semak dan menjauh, sebenarnya dia sudah pasrah, menyerahkan kehidupan anaknya dan juga dia. Tuadupan itu hatta.
Edidok dia saplonomi dang tarpaidai da udah dana kilau mate. Songon ina na manubuhon dak tarpaidai de bana da dana ki mate ne. Ala ni holong irohana. Ala di tonga-tonga ni keputus asahan na itu taida maki daulatan Allah tong. Madapoton si Hagar lau pasato pasu-pasui didok ainunga ditangiho debata suara ni dak dana ki siak kapehan. Kalimat ini sangat penting yang menginang. Allah bukan hanya melihat dari jauh, ia mendengar, memperhatikan, dan bertindak. Dia hidup na pinatupana itu si Ismail. Ismail, Allah mendengar apa yang dijanjikan Allah sebelum Ismail lahir, kini digenapi oleh Allah. Allah nido amanginang sian pangaramution ni debata. Na pinatupana tu si Hagar doti si Ismail. Idu na patuduhon hajong-jongan ni debata mergugu mermudu-mudu ngulu ni akabangsona. Di Pesalmen 145 ayat 15 10 midok songon mangaranap tuhodo akamata ni sasudina. Jadi leoko tu nasida si panganon nasida ditikinabe. Dibuka hodo tanganmu pasobbu lomoni rohani nasa na mangulu. Hata nasa na mangulu patuduhon haguguun ni debata mangaramuti saluhna. Dalam mulut king di epistel nang tajah di Matius 6 ayat 22 didok di sibereng hamuma pidong akan amartonga-tonga langit akan sumanabur naso manggotil naso papungutu sopo tongdo di permudu-mudu amamuna na di banu wagi jangina sida dagodang dope hasurung amuna siani mula kapidong na martonga-tonga langit di ramoti de bata lam sumurung mahita tong di ramoti de bata di sude nasa kapartikian ning ulu na buita bulus dia sepulsia dok dungi di patonggor de bata mata ni si Hagar gabe di ida mas sadamuan. Amanginang sering kali masalah terbesar manusia bukanlah karena Allah tidak menyediakan jalan keluar bagi kita, tetapi karena kita tidak dapat melihat jalan keluar yang disediakan Allah. Bisa jadi karena ketakutan, kekhawatiran, keputusasaan yang sering menutupi mata iman kita. Apa yang dipatuduhon tua tedalat tu kita. Alai alani balgani akapakol sono taido lasu gabe ido menutupi pamerengata di pangrupio di ase ni rohani debata na pinaradina di tonga-tonga ni ngulu. Tahapur siaido song nedo di parpesalmen 145 perdingan masa do Jehovah di salukna jala di linggum asin rohana do jadi-jadian na sudina. Jala di pada baru do Tuhan Yesus do di Yohanes tulis 10 ay songon do holong iro ade bata di portibiong pola do anak na sade di leon asa unang magu gado na porsia di bana asa hanguluan na saliling-ililing na alani hata portibion di Yohanes tulis 10 patuduhon bidang ni holong ni debata Allah bukan hal Allah bagi satu bangsa aleho bar curpuko di dok debata Allah berdaulat atas seluruh dunia dan segala isinya. Alanima amanginang marhite turpuk minggutta sadarion. Batu topik ni minggutta salu do diramoti debata. Pangaramotion ni debata mangajar hot tuhita dangadong na buni sian asi dot holong iro debata di tonga-tonga ning udutna. Asi-asi ni Jehovah ido nama baik kita totong dapotan gugu lasiroha mulutung gudang pe aka namaul na buita bulus mulutung gudang pe aka namaul na tapikiri alai di parade di batado songon na pinaradina tu si Hagar do si Ismail di padang gurun bersebai. Namanagam dangadong be dalan ning ulu, namanagam dangadong be masa depan, namanagam dangadong be dalan haluar siragam ni naborat na ni adupanna alai dinok ditangihon de batado suara dadanaki ditangihon de batado suarata
Moloragam akan natukbui tapikirhon, taparukilhon. Dala tapasahat itu Tuhan tamarhiti akatang yang tatai ngok ma ditangihon debatado sudi akatang yang tai. Tinggil do si parion ni debata laho manangihon sudi akan tapasahat tu ibana. Karena itu amanginang ketika hidup membawa kita ke padang gurun, pergumulan, kesepian, sakit, penyakit, kegagalan, atau kekhawatiran, kita dapat percaya bahwa Allah mendengar dua-dua kita. Seperti dia mendengar tangisan Ismail dan Hagar. Sekarang juga Allah setia mendengar suara kita, dua-dua kita. Diragam ni sudiaka na ta perjuako ta parukilhon di tonga-tonga ni uluta. Taingo mahatan itu hata salu dohita diramoti debata. Ia adalah Allah yang melihat ketika kita tidak melihat jalan keluar apa yang disediakan Allah bagi kita. Jala di paradi do sude di tonga-tonga ni akka perdalanan ni ulutai laho mangalehon posing roha mangaleho gugu di hita laho patukon lomo ni rohani debata mari hite-hite akka ulota. Di pasu-pasu tuhata meta sanuna manginang jala tapapos marohata di sudi akka dalam ningulu na buita bulus tapasa may songon na pinasahan ni si Hagar do Ismail na king gabi ima tong alus ni debatado ita ditangihon debatado suarata diganut tiki martang yang mahita. Puji-pujian nasa ngapong mau subaw kami tu ada upamu ali Tuhan debata manami di bagasan minggu sadarion inabongo tami di bagas jorong pasarho diri nami marihiti aka idi puji-pujian marihiti aka tangiang pangiduan no satami itu ada upamu ali Tuhan pasu-pasu ma hatam nang tolhas di tonga-tonga nami pengalaman ni ngulu nabi nulus ni Abraham, Ishak, Hagar do Ismail. Na di bagasan pangaramutiyon niya si do holong ni Roham. Songotadda ni pasu-pasu padan na pinalumihemu di tonga-tonga ni nguluna. Laos ido tong gobaran ni ngulu nami di Portibion. Di bagasan ngulu parpadana do ngulu nami Tuhan tu edopamu. Atau ngasima Roham sai patuk magugu bisuk dihami lau marnida asidot holong eroham nang pinasahamu di ngulu nami asang dia ingot tami di padan nang niudukon nami mamuka sian siete-teon nami sahat rodi nang matua asang giat di bagasan pangaramotion ni asid olong rohami dohami Tuhan mardalan mangalului akan ariko di ngulu nami mangulag kaulon nami do pasahaton akatangiang pangiduan na. Sadi homali Tuhan daging nang to dinami. Ramoti ma kamanami inanami ruas ni uriam. Disudi akka pangulaw na sida. Padao Tuhan akka parmaraan. Sepadao akka abat-abat dina mangula ulaw na sida. Alay satu dimi mamanggonggob. Mangaramoti na sida law mangula ulaw na sida. Pasu-pasu ma Tuhan parsauran nami di bagasan minggu sedarion jaladung sipul par mingguan onano martai mulak kamanami inanami ruas ni uriam tutongan i bagas nasida saira moti ma Tuhan daging nang tuni nami nang disude akka ulaw nang parsauran nami manipat sedarion to dimima namang gonggom hami saluhuna mauliate marohan nami di Tuhan marpangulahi roham di salu aurangan nakadusaun nami sesama salu ne mga saun gor ni anak mutuan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amen. Mari demaita jala ta pasahak mapiliata di bagasan lasni roha. Sai patau diriku ale Tuhan Papa tarhon hinaulingi Tuhan
Sabtu dongaki. Sai patau diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hinaulin Tuhan, suruh batu diri saor turohagi. Sai patau diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hinaulin Tuhan, suruh diri saor turohagi. Sai patau diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hinaulin Tuhan, suruh diri saor turohagi. Tatangnya koma piliata tu adu pani debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Benua Gijang, hodo harorowani saluhut sileo-leo na dinggan dot na sauli bahasa na mauliutus. Upasatami mana sian na nileo mitu kami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti, asau parasya kami pilihanon, pati bulo na rajomo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marwanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileo-leo mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Benua Gijang, say pinarbadia mga guarmo, say Roma harajawmo, say saok malo menyeroham di Benua Tungaw songon na di Benua Gijang. Leo matuhami sedarion hangulua siapari, say sama dusa nami songon panesa nami, di dusa di dongan na merdusa tu kami. Unak kami tu giu tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Mula mamu di bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopako Tuhan de bata ma buhina tuho jala di pasaurohon madamena tutodim. Amen. Enak. Boleh.